はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Gopi Jana Yasodanandana Raja Janarajana Yasodanandana Raja Janarajana Yamunati Ravanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivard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 hari Yasodanandana Braja Janarajana Yasodanandana Braja Janarajana Yamunati Ravanachari Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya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  Prabhupada. Nitai Gaur Premananda, Hare Hare. So today we're continuing our reading on Canto 7, Chapter 1. Today is text 30. The Supreme Lord is equal to everyone. 今日はシュリーマッド・バガバタム第7巻第1章30節。タイトルは、最高主は誰でもに平等だという題ですね。kāmād, dveṣād, bhayāt, bhayāt, snehād, kāmād, dveṣād, bhayāt, snehād, kāmād, bhayāt, snehat, yathā, bhaktyeśvare, manah, yathā bhaktyeśvare, manah, avesya, tad-aghaṁ, hitvā, avesya, tad-aghaṁ, hitvā, bahavas, tad-gatiṁ, gatāḥ, bahavas, tad-gatiṁ, gatāḥ, kāmād, dveṣād, bhayāt, snehād, yathā bhaktyeśvare, manah, avesya, tad-aghaṁ, hitvā, bahavas, tad-gatiṁ, gatāḥ. はい、どうぞ。kāmād, dveṣād, bhayāt, snehat, kāmād, dveṣād, bhayāt, snehat, yatha bhaktyeśvare, manah, avesya, tad-aghaṁ, hitvā, bahavas, tad-gatiṁ, gatāḥ, kāmād, dveṣād, bhayāt, snehat, kāmād, dveṣād, bhayāt, snehat, yatha bhaktyeśvare, manah, āveśya, tad-aghaṁ, hitvā, bahavas, tad-gatiṁ, gatāḥ. kāmād, dveṣād, bhayāt, snehat, yathā bhaktyeśvare, manah, avesya, tad-aghaṁ, hitvā, bahavas, tad-gatiṁ, gatāḥ. Internet Lando. kāmād, dveṣād, bhayāt, snehat, dveṣād, bhayāt, snehat, yathā bhaktyeśvare, manah, avesya, tad-aghaṁ, hitvā, bahavas, tad-gatiṁ, gatāḥ. Word for word. Kamat, from lust. 欲望から dveṣād, from hatred. 憎しみから bhayāt, sorry, from fear.
恐れから、恐れから snehād, from affection, 愛情から、愛情から yatha, as well as 同様に、同様に bhaktya, by devotion, 献身によって、献身によって isvare, in the supreme, 至上主に、至上主に manah, the mind, 心、すなわちマインドを、すなわちマインド avesya, absorbing, 没頭させて、没頭させて tad-aghaṁ, あれの、あれの aghaṁ, sin, 罪、罪 hitvā, giving up, 捨てて、捨てて bahavas, many, 多くの、多くの tad of that, あれの、あれの gatiṁ, path of devotion. I'm sorry, path of liberation. 下脱の道を、That's that was a Freudian slip. Gatāḥ, attained. 到達した、 Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami, Srila Prabhupada. Many, many persons have attained liberation simply by thinking of Krishna with great attention and giving up sinful activities. This great attention may be due to lusty desires, inimical feelings, fear, affection, or devotional service. I shall now explain how one receives Krishna's mercy simply by concentrating one's mind upon him. 翻訳です。大きな思いを持ってクリシュナのことを考え、そして罪の活動を放棄するだけで、実に多くの人たちが解放を獲得しました。この大きな思いは、欲望や敵意に満ちた感情や恐れや愛情、あるいは献身奉仕によるのですが、今ここで主に心をただ集中させることによって、クリシュナのご慈悲をどうすれば受けられるかについてお話しします。Purport. As stated in Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 33, Verse 39, Vikriditam Vraja Bahuvaridam cha Vishno Pradhanvito Nushrinad Atha Āveśya Bhaktim para Bhagavati Pratilabdha kāmād Vidrogam as Vap A bona fide listener hears of Krishna's pastimes with the gopis, which seem to be lusty affairs, or lusty desires in his heart, which constitute the heart disease of the conditioned soul, will be vanquished and will become a most exalted devotee of the Lord. シュリーマッド・バーガバタム10巻33章39節に述べてある。真の聞き手がゴーピーと一緒にクリシュナの娯楽の話を聞けば、それは非常に情欲的なことに見えるかもしれないが、条件付けられた魂の心の病気を構成する心の中の欲情が克服され、主の最も気高い献身者になる。If one who hears the gopis' lusty behavior with Krishna becomes free from lusty desires, certainly the gopis who approach Krishna became free from all such desires.
ゴーピーのクリシュナとの情欲的な話を聞いた人が欲情から解放されれば、クリシュナに近づいたゴーピーたちは確かにそのようなすべての欲情から解放される。Similarly, Trishupala and others who were very much envious of Krishna and who constantly thought of Krishna became free from envy. 同じようにシシュパーラやクリシュナを非常に妬んでいても、いつもクリシュナのことばかり考えていたその他の者たちも妬みから解放される。Nanda Maharaj and Mother Yasoda were fully absorbed in Krishna consciousness because of affection. ナンダ・マハーラージャとヤショーダーは愛情ゆえに完全にクリシュナ意識に没頭していた。When the mind is somehow or other fully absorbed in Krishna, the material part is very soon vanquished, and the spiritual part, attraction to Krishna, becomes manifest. どうにかして完全にクリシュナに没頭するようになると、物質的な部分がすぐに克服される。そして精神的な部分、すなわちクリシュナへの注目が現れてくる。This indirectly confirms that if one thinks of Krishna enviously, simply because of thinking of Krishna, he becomes free from all simple reactions and thus becomes a pure devotee. クリシュナを妬んで考えても、ただクリシュナのことを考えるだけで、すべての罪の反作用から解放されるようになり、純粋な献身者になることを、これは間接的に確証している。Examples of this are given in the following verse. この例は次の節でも与えられている。End of the purport. 解説の終わりです。Om Bhagavata dveṣād tasmai Shri Gurave Namaha. Namaham Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharane Nirvishesha Sunyavadi Paschatya Deshatarane. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktivinoda. Jai Rup Shri Sanatan Bhakta Raghunath Shri Jiva Gopala Bhakta Dasa Raghunath. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare. Vanchakalpa tarubhyascha kripa sindhuvevacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namah. Shri Nrsinga Jai Nrsinga Praladasya Jaya Padma Mukha Padma Bringam. Om Shri Lakshmi Nrsimhaya Namaha. Well, the story just keeps getting more exciting. お話はさらに面白くなってきましたね。Yesterday's verse was very shocking about the worm that gets put in a hole and kept there by the bee to be eaten later. で昨日の説は非常にショッキングな説で、その蜂がその後でね、食べるためにその虫を壁の穴の中に閉じ込めておくというようなことが書かれていました。Because it's so afraid of dying, で、その死ぬということを非常に恐れていたために、it's constantly thinking of the bee that's going to come eat it. でいつもね、その蜂がいつ来て私を食べるのかということを考えていました。So it's kind of spontaneous meditation. それはその一種のね、その自然にその蜂に瞑想をしていたということになるかもしれないですね。Meditating on the form of the bee, の蜂の姿に瞑想をしていた。and then becomes a bee. そうすると、その虫もやっぱり蜂のようになってくるんですね。Because the subtle body changes. と
というのは、その目に見えない体っていうのはこう変わることができるからです。The vibration of the subtle body changes. その、目に見えない体のバイブレーションっていうのが変わるんですね。So it's explained when one gets initiated ですから、その入門を受けると、and begins to seriously follow the principles of bhakti yoga under the instructions of the spiritual master. スピリチュアルマスターの指示のもとに、バクティヨガの教えに従うと、He no longer has a material mind and body. その人はその物質的なマインドや体をもうすでに持たないということになります。He has a sadaka deha, サダカデハ a practice になります。 body. これはその修練する体、そういう肉体に変わります。And by following the principles of Krishna consciousness, the subtle body does begin to change. It becomes Krishnaized. で、そのクリシュナ意識の規則に従うことによって、体というのはそのクリシュナ化するんですね。So this subtle transformation is going on. でそこにその目に見えないその変化が起こってきています。So Narada Muni yesterday was explaining how one may be meditating upon Krishna in fear, just like Hiranyakasipu was. で例えばね、ヒラニャカシプのようにクリシュナのことをその恐怖から思っていた、恐れから思っていた。Yeah, but this concentration of the mind on Krishna for Hiranyakasipu in fear was one-pointed. でもヒラニャカシプがクリシュナをこのように恐れから思っていた、その彼の心というのはそのクリシュナ一点だけを見つめてたわけですね。So the verse today is continuing the same theme that when one's mind may be concentrated on Krishna because of other emotions. で、今日の説はそのテーマを続けた説で、さまざまなその動機を持ってクリシュナに心を向けている人のことを話しています。Or because of other desires. あるいは他のね、その欲望からクリシュナのことを思っている人たち。By contacting Krishna, even through lust. で、たとえその情欲があってクリシュナの方に近づいてきたとしても、or envy, あるいは妬み心があってそうしたとしても、or fear, 恐れからであっても、or affection, あるいは愛情からであっても、or by devotional practice, あるいは敬愛奉仕の修練からであっても、one becomes purified. そういう人たちをすべてそのクリシュナのもとに行ったということで浄化されるんですね。One becomes transformed. そして自分がその変われる。The lust is transformed. その情欲というものが変わっていく。There's no more lust. そこには情欲がなくなります。The affection increases. そして愛情がさらに増していきます。The envy also disappears. で、妬み心もなくなります。And so these were the examples given today. で、今日ここにそのいくつかの例が挙げられていますね。And so the purport is basically giving examples of different devotees and non-devotees who focus their mind upon Krishna because of lust or envy or で、今日ここの説に挙げられているその例というのは、ディボーティであってもディボーティでなくても、そのいろいろな理由でもって怒りとか妬み心とか情欲とかそういったものでクリシュナに近づいてくるそういう人のことを説明しています。So the beginning of the purport, Prabhupada quotes a verse from the 10th canto. で、解説の始めでプラブパートはバガバタムの10巻からの引用をしています。And it's mentioned if one hears the pastimes of Krishna and the gopis. で、クリシュナとゴーピーとのその娯楽の活動、そのお話を聞くと、And he hears about how the gopis were actually very lusty for Krishna. で、ゴーピーたちはクリシュナに対してものすごいそういう情欲というか欲情というものを持っていると。This will have the opposite effect of the normal lusty stories that one may be hearing about. で、それは普通ね、その情欲的な話を聞いたときに起きる反応、それと全く反対なことが起きるというふうに言ってるんですね。
This is one of the downsides to the internet. それはそのインターネットのちょっと足りないところですね。People are addicted to pornography. で、そのインターネットの中で人々はそのポルノにね、ちょっとそう依存しています。All kinds of different types of pornography. で、ポルノといってもいろんな種類があるんですけれども、You have like pornographic chats going on, ポルノのそのチャットがあったり、 or movies, or pictures, 映画とか写真があったり、 or stories. そのもちろんお話があったり、 And when a person contacts this kind of vibration, で、そういうバイブレーションとの接触を持つと、 this increases one's lust, その人の心の中にある情欲というものがますます強くなります。 and people become addicted to it. そしてそれに依存するようになってしまうんですね。And it's actually quite mechanical. で、とても機械的です。It's all chemicals going on in the brain. それはその脳の中にあるさまざまなその化学物質がこう化学要素がねこう動くことになるからですね。Yeah, within the body. 体の中で。Yeah, so if you if a man sees a naked picture of a woman, で、例えば男の人がね、女の人の体をこう想像したときに、あれ見たときに、 that actually, stimulates a chemical in the brain. で、脳の中にあるその化学物質というのがこう刺激されるんですね。Dopamine. ドーパミンっていうんですけど。And each time that occurs, で、それが起こるたびに、 in the brain itself, その脳の中でね、それが起こるために、 the brain cells change. その脳細胞っていうのが少しずつ変わっていくんですね。They grow like little tentacles. で、その小さいこの触手のようなものがこう生えてくる。 Just like the roots of a tree grow and expand. 木のね、根っこがこう生えてきて、こう大きくなっていくような感じですよね。So every time you look at the picture of a nude woman, そうやってヌードの女性の体を見たときに、 that pathway gets stimulated その道っていうのがもっともっとこう刺激されて、 and grows もっと大きくこう育っていっちゃうんですね。 and wants to be stimulated more and で more. もっともっとその刺激が欲しくなる。 There's no end. そこにはもう終わりはありません。 It's like Christian says, there's no end to lust. で、情欲というものに終わりはないというふうにクリシュナも言っています。As much wood you put in the fire, it will burn. で、火の中に薪を配れば配るほど火はますます燃えますよね。So people become crazy. そうやって人々がその狂ってきちゃうんですね。Even big, leaders. で、その高い位置にある地位にあるそのリーダーたちでさえもそうなっていきます。 They get caught by what they're doing on the internet. そうやって自分がそのインターネットで何をしているかということでそれを知られてしまう。They lose everything. そうすると自分が持っているものをすべてなくしてしまう。 And they still can't stop. それでもやめることができ It ない。 becomes this addiction. そういう依存症になっちゃうんですね。 So that's normally what happens to us. でそういうことが普通はそういうことが私たちに起こるんですけれども、 Christian says that if you contemplate the objects of the senses, で感覚の対象に心を向けたならば、 then you develop desire それに対する望みが出てくる、欲望が出てくる。 for anything. でそれは何に対しても同じですね。 And when that desire becomes very strong, その欲望が強くなれば、 then it's in the classification of lust. でその情欲というそういう種類の中でその欲望が強くなれば、 But lust can't be satisfied. そういう欲望というのは満足を知らない欲望なんですね。 So then it becomes frustration. そしてそれはその自分のそのフラストレーション、イライラした気持ちになりま It す。 becomes anger で、不満が募って怒りになるんですね。 and then bewilderment. そしてそこでちょっとどうしていいかわからない状態になってしまう。 And then one's identification with matter just increases. そして自分と物質との自分がそのものであるというそういう感情がますます強くなります。But so you would think if you heard the lusty exchanges between Krishna and the gopis that this would increase your lust.
だからそういうことを考えるとね、クリシュナとゴーピーたちのその情欲的な活動について聞くと、自分の中のそういうものももっと大きくなるんじゃないかと思うかもしれません。But it's mentioned in this verse that if one hears from the authorities properly, でもこの説で言ってるのは、その権威あるそういう人からこの話を聞いたら、正しく聞いたら、and hears the pastimes of Krishna and the gopis from pure devotees, ということは、その純粋な敬愛者からクリシュナとゴーピーたちのそういう情欲的な活動を聞くということですね。and becomes attracted to Krishna, そうすると、その人はクリシュナに惹かれるようになる。then the lusty desires one is experiencing for enjoyment in the material world will decrease. で、物質世界で楽しもうとしていたその情欲というものはだんだんとなくなっていく。And one will realize true being. そして自分の本来の自分というものを悟ることができるようになってきます。And no longer be burdened by lust. そして情欲に悩まされることはありません。Because lust burns like fire. で情欲というのは炎のように燃え上がるものです。It's a kind of suffering. でそれはある意味では苦しみですよね。Because when we want something and we can't get it, で自分が何かが欲しい。でそれが手に入らないときには、or that desire just keeps increasing, その欲望というのはもうますます大きくなっていき no ます。 matter how many times you try and satisfy it. で何回もそれを満たそうとしたとしても、Then one becomes almost crazy. でそうやって満たされない欲望をずっと持ち続けていることによって、その人は狂人のようになってしまいます。 Never satisfied. 決して満たされることはない。 Always in a state of いつ dissatisfaction. もいつも不満を募らせている。So then one turns to intoxication to numb the pain. そしてその痛みをなくすためにさまざまな、中毒物、糖水物を取るんですね。And one of the most addictive substances is heroin. その糖水物の中でも最も依存症が高いものはヘロイン。So when you talk to, I used to have a lot of heroin addicts. で昔その仕事をしている時にね、そのヘロイン依存症の人がたくさんいました。ヘロインって日本語で何？ヘロイン。Yeah, no. 麻薬ではない。Comes from the poppy seed, like opium. そのケシの花から取れるね、その薬ですけど。So you can smoke it or you can inject it. でそれはタバコみたいに吸うこともできるし、血液の中に直接ね、注射をすることもできるんですね。And so if you inject it directly into a vein, でその血管に直接注射をすると、then you get this heroin rush, その I've been told. そのヘロインが急激にわーっと入ってくる状態になるんですね。But the danger of it, でもその危険っていうのは、see, right now it's an epidemic in America. アメリカではそれがものすごく流行ってるんですね。Yeah, I mean, more people die of heroin overdoses in America today than any other cause, more than gunshots or accidents or anything else. でアメリカではね、そのヘロインを取りすぎて死ぬ率が、その鉄砲で殺されたり、交通事故で死んだりするよりも、一番その率が多く死ぬ人がいるそうです。And so the danger of heroin is when you inject it, especially when it first comes into your system. でそのヘロインの危ないところっていうのは、まず最初にね、そのヘロインを注射したときに、最初にその体の中に入るじゃないですか。その瞬間に、It causes your breathing to slow down or to stop. 呼吸がものすごくゆっくりになっちゃうんですね。そしてあまりにゆっくりになったために呼吸が止まってしまうことがある。And so, especially if you inject it, it goes directly. で特にその注射をするっていうのは、直接ね、ハートの方に行ってしまうということですから。But now they have a synthetic form called fentanyl. で今はそれが化学物質でできていて、それがセンテナル
というな、 fentanyl. フェンテナルという名前になっていま Yeah. す。 And most of it's made in China それは大体は中国製なんですね。 and exported to で、 America. アメリカに輸出されてる。 And it comes in the form of a patch. で、それはそのパッチの形で来るんですね。 And you put it on your skin and it's absorbed through your skin. で、その貼り薬ですから、こう貼っとくと、その皮膚を通じて体の中に入っていくわけです。 So normally this is used in the hospital. で、それは大体普通はね、その病院で使われるんですけれども、 And so these patches are made under, controlled conditions. パッチっていうのは普通はちゃんとそのコントロールされた状態で作られるんですけれども、 And so it will absorb, very slowly and it won't cause you to stop breathing. で、だからそういう状態で作られたパッチというのは少しずつ体の中に入っていくから、そういう劇的な変化はないんですね、普通は。 Or this fentanyl comes in a patch or a powder. で、そのフェンテナルっていうのは、そのパッチの形で来るときもあるし、パウダー、粉薬として来るときもある。 But it's made under uncontrolled conditions. でもそれはそのコントロールされてない状態で作られるんですね。 So sometimes when people just touch a little bit of it. だからそれちょっと触っただけでもとなる。So my point is, if you talk to a heroin addict, how they feel. でだからその私の言いたいことは、そのヘロイン中毒患者に話をしたら、そのどういうふうにね、あなたは感じてますかっていうふうに聞いたら、 Why do they like it so なんでそん much? なに好きなんだと。 One of the things they say is, I don't have any lusty desires. で、その彼らの答えの一つはね、そういう情欲がなくなると。 I just feel satisfied. もうすごいもう満足感でいっぱいになる。 And so, the conditioned soul is tormented by lust. そうやって条件づけられた魂っていうのはね、その情欲という欲望によってもう本当にこう悩まされてるんですね。 Really. And so looking for relief, だからそれからその自由になることを望んでいます。 looking for relief in the material world. で、物質世界から自由になることを望んでいるんですけれども、 But there's no relief. そこには何のその、リリーフもありません。There's no word for relief in Japanese. 何そこから放たれることはありません。放たれて安心することね。The only real relief is で、本当のその自由というのは、本当に救われるというのは、 is to look within, 自分の中を見ることです。 not from without. 外からではなくてね。So we can judge ourselves だから自分のことをね、ちゃんと見て判断すればいいんです。 in our practice in Krishna その consciousness. クリシュナ意識を学んでいく、修練していく上で、 Prabhupada says this is one of the signs. プラバパトはそれがその学んでいく上でのそのサインだと。Right? Is your lust increasing or decreasing? あなたの情欲というのはより大きくなってますか、それとも小さくなってますかと。Are you experiencing inner peace and satisfaction? で、心の中でその心の中のピースとそして満足感を得ていますか。 Krishna says without peace, there's no question of happiness. クリシュナはそういう心の中のその平和な気持ちがなければ、no question of なんだっけ、 Happiness. 幸せになることできないと Yeah. 言っています。 So there's peace and satisfaction. If there's peace and satisfaction, then there's happiness. で、ピースと満足感があるとしたら、その本当に幸せになることができる。 But if you're in a constant state of でもいつ dissatisfaction, もいつも不満状態であったならば、 what's the symptom of that? で、その兆候っていうのは何でしょうか。 Always criticizing yourself or somebody い else. つもいつも自分のことを非難し、また周りの人のことも非難する。そういう状態になってしまいま Always す。 something wrong. で、いつでも何かが良くない、何かがうまくいってない。 Something wrong with me, or there's something wrong 自 with 分がダメ you. とか、あなたがダメとか。 But wherever I look, it's always something wrong. で、どこを見てもね、何かどうもしっくりしない。そういう気持ちでいますね。 Where's the attention? Where's the focus? で、そしたらその自分のアテンションを置いてどこに行ってる、自分の心を置いてどこに行ってるんでしょうか。それは外に向かって行ってるからですね。Outside.
But Krishna is inside. でもクリシュナは心の中にいらっしゃいま At す。 the very center of our inside. で私たちのその心の中の中心にいらっしゃるんです The ね。 very center of consciousness itself その意識そのものの中心にいます。 is the source of consciousness. それが意識の源です。 That's the heart, それがハートなんですね。 the very center of consciousness. その意識の本当の中心、それがハートなんですね。 So however we get there, で、そこに何とかしていくことができれば、 until we get there, we won't be happy. で、そこに行き着くまでは幸せになることはできません。 So Prabhupada, he said to one gentleman, で、プラバパットは一人のその紳士に言いました。 he wrote this letter in 1958, 1958年にこの手紙を書いたんですけれども、 before he came to America. プラバパットがアメリカに来る前ですね。 He was trying to establish the League of Devotees. で、ディボーティーのそのリーグ、そのなんていうかな、グループをね、作ろうとしてたんですね。 And I think he was living in Allahabad. アーラバットに住んでいたと思います。 And he tried to start the group there. で、そこでもってグループをね、結成しようとしてた。 So Prabhupada was a prolific letter writer. で、プラバパットっていうのはものすごくその手紙を書くのが上手な人だったんですね。 Especially he was writing to the intelligent class of people, the political class, people who were in control. 特にその支配階級にあるその政治的な人とか、その上流階級、地層階級、そういう人たちへの手紙をよく書きました。 And of course he was getting them to, he wanted them to join and support the Krishna で consciousness. もちろんね、そのクリシュナ意識に参加して、それをサポートしてもらいたいという、そういう意図があったんですけれども、 So this is a portion of a letter that Prabhupada was writing to one prospective person that may have was interested in joining the League of Devotees. で、そのプラバパードのそのディボーティーのグループに入ってくれるかなという、そういう可能性のある人、その一人に宛てた手紙ですね。 So he wrote to this man, その人に書きました。 the happiness which you are hankering after あなたが求めているその幸福というものは、 is possible to be obtained ちゃんと手に入れることができると。 as soon as you learn to introspect yourself within yourself. 自分の内面を見るということ、それを学ぶことによって。 You are yourself your friend. Hmm? You are yourself your friend. あなた、あるいはあなたの友達、 And you are yourself your enemy. そしてあなたの敵。 You can raise yourself by your self-effort. You cannot. You can raise yourself by your self-effort. で、自分のその努力によって自分を向上させることはできる。 Or you can down yourself by your self-effort. あるいは自分でもって自分を落とすこともできる。It's very similar to Krishna says, you can make your mind your friend or your enemy. でそれはクリシュナがね、あなたは自分のマインドを自分の敵にもできるし、友達にもできるというふうに言ってるのと同じことです。It is simply, you have to know the direction and the way. で、そのどっちに自分が行っているのか、向かっているのかということをね、知らなきゃいけない。In the right direction, you can make yourself happy in the right way. で、正しい方向を向いていれば、正しい方法でもって自分を幸せにすることができる。This is not a dream or a bluff. これは夢でもないし、その大げさに言ってること、ほらでもないと。You shall know yourself how far you have made progress in this path. で、この道において、どのくらい自分が発展しているかということを知ることもできる。Our duty will be to help you only. で、私たちがしなきゃいけないことは、あなたをその道において発展させるように助けることだけなんだと。Thinking that you shall be a prospective member of the League of Devotees, で、あなたはもしかしたらこのディボーティーのグループにそう入ってくれるかもしれないということを願っています。I am sending you a copy of our prospectus. prospectus って何？ It's kind of like, our message and our plan and our で、そういうふうに考 mission えて、 statement. 私はあな
あなたにこの私たちのグループのその結成するための、指名宣誓というかね、そういったもの、そういう紙を一緒に同封します。I wish most sincerely that you should become an active member in this great institution. で、この素晴らしいね、組織の中であなたがそのメンバーとなることを本当に願っています。Pay or not pay. それは、そのお金を払ってもいいし、払わなくてもいいけれども。You can become a member without obligation. で、そういう恩義を感じないでメンバーになってほしい。The League welcomes you always. で、私たちのこのグループはあなたをいつも歓迎します。As you are a divine child of God. で、あなたは神の神聖なる子供であるから。I love Prabhupada's English. So he was telling this man. この人にプラバパダはこういうふうに言ってるんですね。He's telling all of us. 同時にそれは私たちに対するメッセージでもありますけれども。We won't find happiness outside of ourselves. で、自分の外には幸せを見つけることはできない。We won't find peace. ピースも見つけることができない。Heroin won't work. ヘロインが効果を表すこともない。That can only temporarily suppress the lust we're で、 feeling. ヘロインなんていうのは、その私たちが感じている情欲というのを一時的に抑えることしかできない。But somehow or other, if we discover ourselves でも、どうにかしてその本当の自分というものを発見できれば、and contact the source of ourselves, そして私たちの源との接触を持つことができれば、Sri Krishna, それはシュリー・クリシュナですね。then we'll become peaceful and そ happy. したら本当に心が平穏になってハッピーになることができる。And he said, this is not a bluff. でそれは嘘ではないと。You won't need a certificate to tell you that you're happy. で、あなたがね、幸せっていうそういう証書を別にあげなくてもいいでしょう。You'll know yourself. あなたが自分でちゃんとわかるでしょう。And so we will know ourselves if we're actually making progress in this path. だからこの道において自分がその発展しているということは自分でそういうふうにわかると思います。How will we know? どうやったらわかるんでしょうか？ By how are we still really lusty? 私たちにはまだそういう欲望があるのか？ Are we still, wanting to be a rock and roll star? まだまだそのロックンロールのスターになりたいという気持ちがあるのか？ Yeah, or whatever, いますね。Actually, I wasn't thinking of you too. I was thinking of somebody else. I was thinking of myself. Do we still, these are subtle forms of lust, right? Wanting to be famous, wanting to be adored. Do you want to become a guru? で、あなたはグルになりたいのか、その有名になりたいのか、それはそのもうちょっと希薄な情欲の中でもちょっとあまりはっきりと情欲とはわからない、そういう欲ですよね。I mean, the subtle forms of lust are that you want approval. そうやって他の人から認めてもらいたい。You want people to recognize you. 人に自分のその素晴らしさを認めてもらいたい。And there's no end to that. でそういう欲望にはね、終わりはないんですね。And we see, actually, the Beatles, George Harrison, he made that point in one of his talks. で、ジョージ・ハリソン、ビートルズのジョージ・ハリソンはそのことについて話しましたね。Because they attained everything they wanted to 彼ら and は more. 自分たちが望んでたこと、あるいは他の人たちもね、望むことも全て手に入れたわけですよね。それ以上のものを手に入れてた。 And at that point, they felt empty. で、その時点でもって、本当は何もない、空っぽだというふうに感じたんですね。Now what? そしたら、これから一体この上に何があるんだ。 And we see at that point, a lot of musicians, they turn to drugs. で、その点で、大体のそのミュージシャンの多くは薬に走るんですね。 They become hopeless. で、その希望をなくしてしまう。 And they want to dull that pain. で、その痛みを消そうとしてね、 And so they stay intoxicated. そういうふうに、糖水物に頼ってしまうんですね。 So we won't find it outside. だから自分の外にはそういうものはないと、幸福はないと。 But when we discover our relationship with Krishna, でも、クリシュナとの関係を発見することで、 then we enjoy just being a tiny little atom at the dust of his lotus そし feet. たらその主の蓮華の御足にいる
ほんの小さなその分子、原子で満足することができる。No longer concerned by what other people think of 他の us. 人が自分のことをどう思うかということなど関係ない。So these are subtle ways, besides the gross lusty, we can see how attached, how dependent are we upon getting the approval of others. だからそういう、そのグロスの意味でのその情欲ですね。それ以外にも私たちがいかにその自分の方を自分に注目してもらいたいかというそういう望みがある。それはその目に見えない情欲とも言えるんです。それがどのくらい自分にまだ残っているのかということを見ることによって、What are your subtle motivations? 本当にその微妙なね、その動機、それを見ることによって、Are you constantly maintaining those, or are you becoming いつも free? いつもまだそういうことを持ち続けているのか、あるいはそういうものから自由になっているのか。それをチェックすればいいんですね。When Lord Chaitanya first, after he got initiated, で、チェイタニア神が最初に入門を受けたとき and に、 he was chanting the Hare Krishna ハ mantra, レクリシュナマントラを唱えていました。he thought he was going crazy. で、自分はね、狂人になるんではないかと思った。So he questioned his spiritual で master, スピリチュアルマスター Ishvara. に聞いたんですね。 He goes, I feel like I've been haunted by a ghost. で、私はね、その幽霊が自分に乗り移ったような感じになってます。 I find myself laughing and crying and screaming, で、自分を笑ったり泣いたり叫んだりして and しまってる。 even when I'm in front of others, で他の人の前でもそんなふうに自分が I なっ don't てしまう。 care anymore. もうどんなことが起こっても全然自分は構わなくなってしまった。 And then Ishvara Puri smiled, で、しばらくプリがそこでにっこりと笑って、 and he quoted a verse. I can't think of it right now, the actual verse. You know the verse I'm talking about? It's like that when one becomes absorbed in Krishna, he laughs, he dances, he smiles, he cries, and he's totally unconcerned about what other people で、し think. ばらくプリがその文献の中からの説を引用してね、チェイタニア氏に言ったんですね。本当にクリシュナのことを思うことに没頭する状態になったら、その人を笑ったり泣いたり叫んだり、他の人が自分のことをどう思うかも全然それに構わなくなってしまうという説です。That's actually also a quality of a Brahmin. それはブラマンの質でもあります。 That's why we need Brahmins. だからこそブラマンがいるんですね。 Real Brahmins are independently thoughtful. 本当のブラマンっていうのはね、独立してちゃんと自分の考えをちゃんと持っている人のことを言います。 People tend to follow each other. 大体人というのはお互いの後をついていろんなことをやる。 And そういう傾向にあります。 they're afraid to go a different direction. だから違う方向に行くのがちょっと怖い。 The fear of rejection from the group for a human being is very powerful. その人間の中ではそのグループからそののけ者にされるっていうのは非常に恐ろしいことなんですね。 So actually, our institution, every king needs a group of Brahmins who aren't afraid to speak the truth. だからその私たちのグループもそうですし、他の組織もそうですし、あるいはその王国でもそうですよね。そういう中でそのブラマンのグループが必要だっていうのは、ブラマンっていうのは他の人に影響されないで自分の言いたいことを言える。そういう人たちだからです。 Because, we, as a human being, has a tendency to become a blind follower. で人間っていうのはね、その盲目的に従う傾向があるんですね。 And afraid to think outside the box. そしてその小さな箱の中の外でのことをいろいろ考えることがちょっと怖い。 So Brahmins are truthful and they're not afraid to speak し the かし truth. ブラマンっていうのは正直であり、真実を語ることを恐れてはいない。 They're critical thinkers でそうやって批判的にちゃんと物事を考えることができる人たちのことをブラマンと because 言 they're います not concerned about pleasing others. 他の人たちを喜ばせようとかね、そういうことを考えてない。 Their concern is to live in the truth. で真実の中に生きるということ、それこそがブラマンの目的なんですね。 There's a way Prabhupada says it. It's so poetic. He says that the reason for existing is for truth itself. プラバパタは非常にその指摘にそのことを言いましたけれども、私たちが存在している理由というのは、It's for truth そ itself. の真実そのもののために存在しているんだ。 Yeah, to live in the truth. その真実の中で生きるために存在しているんだ。 Not to just
be accepted and approved of by others. で、他の人に認めてもらったり、受け入れたりするために生きてるんではない。So as soon as you become dependent upon the approval of others, then you lose your power to discriminate で、 and 他の to 人 think に independently. 他の人にその認めてもらいたい、そういう思いの中で生きていれば、その自分のその独自の考え方というもの、自分で考えるというその力をね、なくしてしまいます。So that's the whole idea between, like in educational settings, they usually have a position that a professor attains where he can't be fired for what he teaches. だからね、その教育機関の中では、その教授というのは、もうそこから絶対にその辞めさせられない、そういう地位を持っています。It's called tenure. テニアって言うんですけどね。英語ではテニア。日本語で知らない。Yeah. Because they want Brahmins and they want people to teach but not be controlled by the political powers. というのは、その教育機関の中では、その教授の地位がテニアといって、他の誰にもその邪魔されない、その影響を受けない。で、その教授がちゃんと自分の学んだことを教えられる。そういう地位に教授をこう置くためにそういうものを設けたんですね。在籍。在籍ね。はい。在籍だそうです。テニア。That's the idea behind the judges in the court system. They're supposed to be independent, at least in America, independent of the president and the Congress and the House of Representatives. And they're for life. They can't be fired. それでアメリカのその、判事だっけ？ジャッジというのもその大統領とかそれからその国のいろいろな機関からのその影響を受けないようにできてて、その人だけがそれを決めることができる。そしてその人を辞めさせることもできない。そういうシステムになってるんですね。So that's the Brahmins in ISKCON are supposed to be like that. だからイスコンのブラマンも本当はそうあるべきなんですけどね。And we have some very independent, thoughtful, outspoken, devotees. だからディボティの中でもね、非常にその自分の意見をはっきり言って、他の人にあんまり関係なくいろんなことをやる、そういうディボティもいますね。And I'm thinking of a few. A lot of times when they speak, they kind of bring us back to Prabhupada, but a lot of others, they criticize them, think, oh, how can they say such a thing? でそうやってその人たちが話すときにはそのプラバパーダのところにもまた私たちの意識を戻してくれるんですけれども、他の人にその批判されることもありますね。Like Jayadvaita Swami is very, he's a real Brahmin. で例えばジャイドイタスワミーなんていうのは非常にそのブラマン的だと。Okay, so the summary of today's class is somehow or other think of Krishna. だから今日の説の要約はどんな方法を使ってもいいからクリシュナのことを考えなさいと。どのように近づいていってもいいから。You'll lose your envy, you'll lose your lust. で妬み心もその情欲も消すことができる。You'll develop real affection for God and all living entities. 神への愛と他の生命体への愛というものを発展させていくことができる。以上です。 Any comments or questions before we finish? 質問とかコメントとかございますか？質問あります。はい。オピと一緒に聞くっていうふうに解説に書いてありますけども、どういうことでしょうか？シュリマド・バガバタムかな。何かをゴピと一緒に聞くっていうふうに書いてあったと思うんですけど、テキストに。ちょっと待ってください。はい。真の聞き手がゴピと一緒に娯楽の話を聞けば、それは非常に情欲的なことに見えるかもしれないがって続いてるんですけど、クリシュナの娯楽の話をゴピと一緒に聞くというのは、私たちにとってはどういうことでしょうか？どういうふうにゴピと一緒に聞いたらいいんでしょうか？ It says, you hear the stories of Krishna's
about lusty affairs, you listen to that story with gopis. So what does that mean? That she says, but oh, if one who hears of the gopis lusty, so it means the gopis. Is the translation a little strange? ゴーピーと一緒に聞くんじゃなくて、ゴーピーのその情欲の活動、クリシュナとの情欲の活動を聞くっていうことじゃないんですか？この訳は。そう。そのゴーピーと一緒じゃなくてね、ゴーピーとクリシュナとの活動を聞くということ。そういうことですね。わかりました。ありがとうございます。はい、わかりました。Wow, that's an important point to clear up. そこやっぱりはっきりしなきゃいけなかったですよね。はい。So, gopis were lusty for Krishna. で、ゴーピーたちはそのクリシュナに対してその情欲を持ってたと。ね。But when they contacted Krishna, でも、クリシュナにその近づいていったとき、クリシュナと接触したときに、they were no longer lusty. もうそこではその情欲がなくなってた。And so someone hears about that. そのことについて聞けば、The same thing will happen 同じことがあなたにも起こりますよと。if you become attracted to that. で、そういうお話に心が惹かれればね。Because the base level of everyone and who's spiritually awake 精神的に目覚めた人のその基本というのは、is inner completeness. 心の中でもすでに完成しているということです。Overflowing with happiness. そしてその喜びでね、もう本当に喜びが満ち溢れている感じ。So for the awakened devotee, だから目覚めたディボーティーというのは、there's no urge for oneself. 自分のためにね、何かが欲しいというそういう強い思いはないんですね。But there's an urge to see Krishna happy. でも、クリシュナが喜んでいる姿を見たいと、そういうふうに強く思うわけで And す。 to see others happy. 他の人々がハッピーであることを見たいと強く思うわけです。Because the devotee is already happy. というのは、ディボーティー自身はね、もうすでにもうハッピーで満ち足りてるわけですから。So that's hard to understand when you're not happy, when you're 自 dissatisfied. 分がね、その不満がいっぱいで、ハッピーでない状態であったら、そういう状態、本当にハッピーに満ち溢れてる状態っていうのを想像するのは非常に難しいかもしれない。So the end result of contacting Krishna, whether you're lusty or envy or whatever, だからクリシュナにその接触するにあたって、その妬み心とか、その情欲とか、そういったものでクリシュナに近づいていったとしても、その結果というのは、freedom from lust, そういうものから自由になれるということです、ね。 freedom from envy, で、情欲から自由になれる。妬み心から自由になれる。and complete, constant そしてhappiness. で完璧にずっと続いていくその幸福感。And overflowing desire to please Krishna. そしてクリシュナを喜ばせようというそういう望みに満ち溢れている。来る。No need for oneself because one is already happy. もう自分自身はもうハッピーでいっぱいなわけですから、もう自分には何もいらない。そういう状態ですね。So I'm glad we cleared that up. Anything else before we end? 他にありますか？ Radhika has, It's not a peanut gallery. the peanut gallery has some comment. Just like, thank you very much for reminding us the importance of keeping Krishna consciousness intact. We work in this industry. We were saying together with the band that for devotees, actually, if you not keep your Krishna consciousness intact, I mean, extremely, even like worry about even more than normal, then Krishna will not allow any kind of affairs like that. Never happens for the devotee, actually. You have to be the example in that area also. That's just the one thing. And you were saying about Srila Prabhupada, how he was, really like big on letters, that he was writing a lot of letters to devotees, for example, right? Yeah. He was taking care of personally for everyone in temples. And he was saying, especially when he came to the temple, anywhere, he didn't make no distinction between senior and
non-senior devotees, he took equally personal care. And that's how he won the heart of all the devotees in North America in the beginning. You know, people remember especially that. And the society is gradually becoming more impersonal by the internet, by all these other things which are interfering, you know, between personal relationship with people. And that's why people even who are really famous and successful, we have so many suicides this year in music industry. People who are completely successful, with families, with children, with perfect lifestyles, they just, you know, take their lives suddenly because there's no personal, you know, exchanges. So my comment is that, you know, I think that we should invest in our institution a lot of attention to personal care to our own devotees and to our own, you know, congregation at first. Thank you. You know. Malganu needs to translate, otherwise she won't be able to remember it all. So you can just kind of summarize it for me. Thank you. He says he thanks about the remind you. No, just translate whatever you remember. そう、ちょっとじゃあ今長くお話ししてくださったけど、覚えてるとこだけ言いますね。最初にその自分たちはそのミュージックをやってると。でそういうミュージックの世界の中では特にね、そのクリシュナ意識を確立して、その中でもって音楽をやるということが非常に大切だということを私たちにその思い出させてくれたことに感謝しますと。それが一つと、それから今この現在において、その非常に人間関係というのがその機械的っていうかね、無機質なものになっていると。それはインターネットのせいで、でも例えばプラブパダは、そのプラブパダがいらした時には、そのサチャデバにさっき手紙の話をしましたよね。それで個人的にたくさんの手紙を書いたと。そういうふうにその人がどんな地位にあったとしても、プラブパートは個人的にね、そういう人たちのことを気にかけてたと。で私たち、だからこそ私たちもこのクリシュナ意識の中でね、そういうふうに、例えば人々が来たときに、個人的に気をかけてあげなきゃいけないんではないでしょうかねっていう、そういうコメントでした。ちょっと短く。はい。いいですか？はい。よく覚えました。はい。Okay. All right, we'll end the class today. Thank you very much. All glories to Prabhupada, all glories to all the assembled devotees. ありがとうございます。